שלום עליכם, איך הייס שבע צוקער און איך בין די פארזיצערין פון דעם היינטיגן זכרונות פאנעל. איך מיין אז ס'איז מיר צוגעטיילט געווארן דעם כבוד צוליב צוויי הויפט סיבות. די ערשטע איז וואס איך האב 15 יאר כ'בין געווען דאקטער שעכטער'ס יורש'טע, לאמיר זאגן, און האב איבערגענומען זיין ארבעט ווי דער אויספיר סעקרעטאר פון דער יידיש ליגע און ווי דער רעדאקטאר פון דעם זשורנאל אויפן שוועל. צווייטנס, מיין איך, די צווייטע סיבה, איך בין געווען דאקטער שעכטער'ס א תלמידה, א לאנג-יאריגע תלמידה, אפשר די סאמע לאנג-יאריגסטע תלמידה, אזוי מיין איך. איך מיין אז אויב מען וואלט צוגעטיילט עפעס א פרעמיע דעם וואס האט זיך געלערנט, דאס הייסט געזעסן אין קלאס צום מערסטנס, איך קען נישט זאגן אז איך האב זיך געלערנט מער פון אלע אנדערע, ביי אים מיין איך אז איך וואלט דאס געוואונען. נישט קיין גוזמא צו זאגן אז איך בין א פערצן פופצן יאר טאקע געווען דאקטער שעכטער'ס א תלמידה, און דאס איז נישט געווען ווירטועל, דאס איז געווען זיצנדיג אין א קלאס צימער, און דערנאך זיך א לעבן לאנג געלערנט ביי אים. מיר זענען איצט דא צו הערן פון מענטשן וואס האבן מרדכי שעכטערן גוט געקענט, ווי א לערער, א קאלעגע, א מדריך, א רעדאקטאר, א טאטן, א פעטער, א מיטארבעטער אויף פראיעקטן, און א מענטש. אויב איך האב עפעס ארויסגעלאזט פון דער רשימה, וועלן אונזערע רעדנערס היינט דאס דערגאנצן, איך בין זיכער. איז לאמיר אנהייבן פון כמעט פון בראשית, פון דעם אפשר חוץ דער משפחה וואס האט אים צום לענגסטן געקענט, און דאס איז יוג'ין ארנשטיין. יוג'ין ארנשטיין איז, איר הערט גוט יעצט? איז א פענסיאנירטער אסאציאירטער פראפעסאר פון דער מאדערנער אידישער געשיכטע אין מעגיל אוניווערסיטעט, און וואס זיין שייכות איז געווען מיט מרדכי שעכטערן וועט ער אייך שוין אליין זאגן. א שיינעם דאנק שבע. איר הערט מיך? יא. גוט. כ'וועל אייך זאגן דעם אמת, ווען גיטל האט מיך פארבעטן אז איך זאל אנטייל נעמען אין דער גרופע זיך טיילן מיט זכרונות, האט מיך אנגעכאפט א שרעק אז איך האב געמוזט אנערקענען אז איך בין שוין גענוג אלט זיך צו טיילן מיט זכרונות. וועל איך טאקע אנהייבן פון אנהייב. מיין שייכות מיט דאקטער מרדכי שעכטער עליו השלום. איך רעד גאנץ פערזענליך פון מיין קוק-ווינקל, און איך שטאם פון דער סביבה פונעם אמאליגן אידישן לינקס, פון די שולן פון אינטערנאציאנאלן ארבעטער-ארדן, אדער שפעטער האט מען געזאגט פון אידישן פראטערנאלן פאלקס-ארדן, אדער די פראגרעסיווע שולן ווי מיר זאגן. און מיטן זומער צו סוף זומער, כ'געדענק נישט גענוי, 1964, כ'בין געווען א בחור פון ניין, כ'בין אלט געווען 19 יאר, האב איך געזען א קליינעם נאטיץ אין דער מארגן-פריי, אז עס זאמלט זיך א גרופע יידישיסטן, יונגע יידישיסטן, צו שאפן אן ארגאניזאציע און א זשורנאל יוגנט. און ס'איז געווען אנגעגעבן א דאטע און אן אדרעס אין דעם בארימטן בנין 515 פארק עוועניו אין הערצל אינסטיטוט בין איך געקומען. ס'איז געווען א שיינע גרופע יוגנטליכע, דאכט זיך מיר איך בין מסתמא געווען פון די עלטסטע, זיי זענען גאנץ יונגע, אין די צענערלינגען, און דאקטער שעכטער איז געווען, און נאך זייער אן אינטערעסאנטער מענטש, איך ווייס נישט ווער ס'געדענקט אים דא, הילל קעמפינסקי אדער ווי שוין. און מ'האט זיך פארגעשטעלט, און איך האב געזאגט, איך האב דעמאלט געענדיגט אונזערע העכערע קורסן, האב איך געזען אז ס'איז דורכגעגאנגען אזא וויבראציע אין זאל, און. מענטשן האבן זיך געפילט זייער נישט באקוועם, און ספעציעל איינער, א טאלענטירטער, זייער אן ענטוזיאסטישער און ענערגישער אקטיוויסט, האט באלד געמיינט אז מ'האט מיך געשיקט אזש פון מאסקווע איך זאל אדער אונטערגראבן אדער פארכאפן די מאכט פון דער ניי געבוירענער ארגאניזאציע. צווישן דער גאנצער גרופע איז דאכט זיך מיר דאקטער שעכטער האט געהאט די שטארקסטע סיבה זיך צו האלטן פון דערווייטנס פון מיר, ווייל די סאוועטישע מאכט האט אומגעברענגט זיין טאטן, אן אומשולדיגן מענטשן, אבער דאקטער שעכטער האט זיך באצויגן זייער קארעקט צו מיר, און ער האט זיך געוואלט באקענען מיט מיר און זען צי איך בין טאקע ראוי אנטייל צו נעמען אין דער ארגאניזאציע. און איך מיין ס'האט נישט געדויערט לאנג אז ער האט פארשטאנען אז קיינער האט מיך נישט געשיקט, נאר ס'איז געווען מיין יידישיזם און מיין אינטערעס אין דער זאך וואס האט מיך געברענגט אין יוגנטרוף, און מ'קען מיט מיר מיטארבעטן. און איך בין געווארן זייער אקטיוו, אנגעהויבן ווי דער, דאכט זיך מיר, דער ערשטער קארעספאנדענץ סעקרעטאר, איך בין געווארן ליטערארישער רעדאקטאר פונעם זשורנאל, שעף רעדאקטאר א צייט, אן ערך א קנאפע זיבן יאר, ביז איך בין אוועקגעפארן, זיך באזעצט אין מאנטריאל און אנגענומען מיין ארבעט אין מעקגיל אוניווערזיטעט. איך מוז זאגן אז פון סאמע אנהייב אן האט דאקטער שעכטער אויף מיר געמאכט זייער א שטארקן איינדרוק. לויט מיין חשבון איז ער, איך בין אלט געווען 19, איז ער דעמאלטס אלט געווען אינגאנצן 37 יאר. יא? זייער א אינגער מענטש, וואס מיר איז אויסגעקומען אביסל מאדנע, ווייל אז מען זאל זיין א געבוירענער אידיש רעדנער און אזוי אריינגעטוהן אין דער זאך, איך האב מיין טאטע מאמע, מיין טאטע שוין געווען אין די פריע זעכציגער, די מאמע איז געווען סוף פופציגער יארן, דאס זענען געווען די יונגערע אידיש רעדנדיגע, אבער א מענטש פון דער היינטיגער צייט אזוי צו זאגן, מיט זיינע אייגענע צילן אז אידיש זאל לעבן היינט און אין דער צוקונפט, און מען זאל קענען זיך אויסדריקן וועגן אלע נייע דערפינדונגען און אלץ וואס קומט אויף אין דער געזעלשאפט זאל מען קענען רעדן אויף אידיש, אויף א קארעקטן אידיש. האט אויף מיר געמאכט א געוואלדיגן איינדרוק. נאך א זאך, איך קען נאר די אזויגערופענע לינקע שולן, אבער כ'האב זיך באקענט מיט אנדערע פון די ארבעטער רינג שול און פון די פארבאנד און פון שלום עליכם פאלקס אינסטיטוט און אזוי ווייטער. און זייער אסאך פון די לערערס האבן געקלאפט אויף דער כלל שפראך. און איך פארשטיי די וויכטיגקייט פון דער כלל-שפראך, נאר אין דער זעלביגער צייט האבן אסאך פון די לערער, זאלן זיי מוחל זיין, זאלן האבן א ליכטיגן גן עדן, זיי האבן געטון א רעה אסאך יונגע קינדער און יוגנטליכע וואס האבן נאך געהאט א לעבעדיגן אידיש פון דערהיים. און מ'האט זיך פארראכטן די גרייזן. אויב איך מעג דערציילן א פערזענליכן אנעקדאט פון מיין פרוי לינדי שפיגל וואס איז א מאנטריאלער און זי געווען א תלמידה אין דער פרץ שול, און פארשטייט זיך זי איז א געבוירענע אידישער, און זי איז געווען א קליין מיידעלע אין שטוב ביי אירע עלטערן און עס קלינגט דער טעלעפאן. זי איז אלט געווען אפשר אכט ניין יאר, און זי נעמט אפ דעם טעלעפאן און ס'איז דער לערער מ מ שאפיר, א באקאנטער אידישער פאעט, זי איז געווען א לערער אין די פרץ שול. און זי האט אים באגריסט אויפן טעלעפאן און האט איבערגעגעבן, און ער האט געבעטן אז ער וויל רעדן מיט איר מאמע. אז זי האט איבערגעגעבן דעם טעלעפאן האט זי געזאגט, אוי וויי מאמע! ס'איז דער לערער שאפיר און איך האב נישט גערעדט דעם ריכטיגן אידיש. כאטש דעם אמת געזאגט, שאפיר האט ליב געהאט די דיאלעקטן, ער האט נישט געהאט אזא צוגאנג. אבער איך האב אסאך צו פארדאנקען שעכטער'ן וואס ער האט געוויזן א נייעם פערספעקטיוו, א שייכות צווישן די פארווארצלטע פאלקישע דיאלעקטן און דער כלל-שפראך, און ווי אזוי מען קען רעדן, ווי אזוי מען קען שרייבן, און אזוי ווייטער. זיין התמדה, ער און זיין יידישיזם האט באמת געלעבט מיטן פסוק מכל מלמדי השכלתי. די פון אייך געדענקן די קארטלעך, די דריי צאל און פינף צאל קארטלעך. ס'איז נישט געווען קיין צייט ער זאל נישט האבן קיין קארטל מיט א בלייער צי מיט א פען, און אז ער האט עפעס געהערט פון עמעצן, א ווארט, א ווערטל, א קאנסטרוקציע, גלייך פארשריבן מיטן מקור און פון וואנען דער מענטש האט געשטאמט און אזוי ווייטער. מיר איז געווען א חידוש אז אפילו ביי מיר וואס איך האב זיך נישט געהאלטן פאר אזא געוואלדיגן קענער, אז איך האב אמאל זיך ארויסגעכאפט מיט דעם טאטנ'ס א ווערטל פון ווענגראוו אין פוילן, אדער פון די מאמע'ס עפעס א ווארשעווער ווערטל, אדער פון פאך לשון, אדער וואס עס זאל נישט זיין, האט ער גלייך פארשריבן. צווישן אונז האט זיך אנטוויקלט, איך וואלט געזאגט, אן אמת'ע פריינטשאפט, און איך האב מיט אים פארברענגט לאנגע לאנגע שעות, ווי א רעדאקטאר פון זשורנאל, וואס איז אויך איך האב אים צו פארדאנקען וואס די גאנצע ארבעט האט פאר מיר געעפנט נייע טירן, איך האב זיך איך האב געמוזט זיך אויסלערנען די טעכניק ווי אזוי מען שטעלט צונויף א זשורנאל, און כ'האב זיך באקענט מיט אידישע זעצערס, אידישע דרוקער ארבעטער, אן אויסטערלישער שבט. איך וויל דערמאנען צום גוטן הערשל קופערשטיין עליו השלום, וואס מיר האבן געדרוקט דעם יוגנטרוף ביי אים אין נייט פרינטינג, און זיינער אן ארבעטער, קראמערמאכער, וואס איז געווען א זון פון דעם באלעבאס פון דעם בארימטן תמר פארלאג אין ווילנע. א איד א מלומד, אויסערגעווענליכער טיפ, און דאס איז אלץ צו פארדאנקן מיין ארבעט, נאר איך בין געווארן אן איינגייער ביי די שעכטערס אויף בעינברידזש עוועניו, לאנגע שעות, ס'איז געווען צייטן וואס איך בין דארטן געווען ביז צוועלעווע ביינאכט, ביז איינסע ביינאכט, באארבעטן מאנוסקריפטן, דיסקוטירן פראבלעמען און אזוי ווייטער. האב איך באמת געזען שעכטער'ס איבערגעגעבנקייט, זיין געטריישאפט צו דער זאך און וויפיל ער איז גרייט געווען מקריב צו זיין. איך זאג, ער האט געוואלט לערנען ביי יעדן איינעם. איך געדענק ווען מ'האט געשאפן דעם מאקס וויינרייך גראדואיר צענטער ביים ייווא אין אנדענק פון וויינרייך, האט מען פארבעטן דאקטער רפאל מאלער פון תל אביב אוניווערזיטעט, פון די ערשטע פראפעסארן אין דעם גראדואיר צענטער. און שעכטער האט גלייך געזען די געלעגנהייט, און איך האב טאקע געהאט דעם זכות, איך בין געווען א סטודענט אין מאלער'ס סעמינאר אין ייווא, ער האט פארבעטן דאקטער מאלער און דעם היסטאריקער שי טרונק אויף אוונטברויט, און איך בין אויך געווען. א יונגער, א גראדואיר סטודענט פון אידישע געשיכטע, און ס'איז געווען אן אויסטערלישע איבערלעבונג וואס וועט זיין ביי מיר אין זיכרון מיין גאנץ לעבן. ס'איז שיחות חולין פון תלמידי חכמים, פון אמת'ע קענערס וואס איך האב דארטן גענאשט, אלץ א דאנק שעכטער. איך וויל פארענדיגן מיינע קורצע באמערקונגען די זכרונות מיט א שטיקל ארבעט וואס מיר האבן געמאכט צוזאמען. ס'איז געווען צוליב זייער א טראגישע א טראגישע געשעעניש, דעם אטענטאט אויף מארטין לוטער קינג, און ס'איז נישט געווען קיין פראגע דעמאלט אין אפריל 1968. אז מיר דארפן עפעס דערמאנען וועגן מארטין לוטער קינג'ס ראלע אין דער אמעריקאנער געזעלשאפט, האבן מיר באשלאסן נישט צו דרוקן קיין ארטיקל, נישט צו דרוקן קיין לייט-ארטיקל, נאר איבערצוזעצן א טייל פון א רעדע, אדער אפשר בעסער געזאגט א פרעדיגט פון די לעצטע פון מארטין לוטער קינג פון 1968, ווען ער האט געהאט אזעלכע שטארקע פארגעפילן וועגן דעם אייגענעם טויט. און דאס שטאמט פון א רעדע וואס הייסט I am a drum major of justice. און שעכטער און איך האבן גערעדט וועגן דעם, און מיר האבן געזען די פראבלעם. די רעדע אדער דער פרעדיגט דארף זיך ליינען אין א פליסיגן קארעקטן אידיש, נאר דער ליינער דארף פארשטיין אז דאס רעדט נישט קיין מגיד און דאס רעדט נישט קיין רבי, און ס'איז זייער שווער ווייל ס'איז דא זייער אסאך ציטאטן פון תנך. ווי אזוי געפינט מען א גלייכוואג צווישן א פאלקישן, א געזונטן, ווארצלדיגן אידיש, און איבערצוגעבן דעם קאלאריט פון א פרעדיגט פונעם שווארצן קלויסטער אויף דרום אין אמעריקע, וואס מארטין לוטער קינג איז געווען דער שענסטער פארשטייער פון דער דאזיגער טראדיציע. איך וויל פארענדיגן בלויז מיט א דוגמא, מיט א משל. ווי קינג האט געזאגט אז ער וויל נישט אז מען זאל דערמאנען זיין, אויף זיין לוויה זאל מען נישט דערמאנען זיין נאבעל פרעמיע, שלום פרעמיע, און אלע זיינע טיטולן און די כיבודים, נאר וואס ער האט געוואלט מען זאל געדענקען. כ'וואלט געוואלט עמעץ זאל דעמאלט דערמאנען אז מארטין לוטער קינג יוניאר האט געפריווט זיך מוסר נפש זיין פאר אנדערע. כ'וואלט געוואלט עמעץ זאל דעמאלט זאגן אז מארטין לוטער קינג יוניאר האט געפריווט עמעצן ליב האבן. כ'וויל איר זאלט דעמאלט זאגן אז איך האב געפריווט זיין גערעכט און גיין מיט זיי. כ'וויל איר זאלט דעמאלט קענען זאגן אז איך האב באמת געפריווט שפייזן די הונגעריגע. און כ'וויל איר זאלט דעמאלט קענען זאגן אז איך האב אין מיין לעבן באמת געפריווט באקליידן די נאקעטע. איך וויל אז איר זאלט דעמאלט זאגן אז איך האב אין מיין לעבן באמת געפריווט מבקר אסירים זיין, אסירים זיין. און איך וויל איר זאלט זאגן אז כ'האב געפריווט ליב האבן און דינען דער מענטשהייט. יא, אויב איר ווילט, זאגט אז איך בין געווען א הויפט-פייקלער. זאגט אז איך בין געווען א הויפט-פייקלער פאר יושר. און איך געדענק ווי מיר האבן דעמאלט גערעדט וועגן דעם א drum major. וואס דארף מען זאגן אין אידיש? נו, משה לייב האלפערנ'ס בארימטער גאסן-פויקער האט זיכער נישט געטויגט. אבער ס'איז דא א ווארצלדיג אידיש ווארט, א באראבאנשטשיק. און איך געדענק אז שעכטער אליין האט געזאגט, און יא, ער האט ליב געהאט די דיאלעקטן, ער האט ליב געהאט די ווערטער, נאר איך געדענק ווי ער האט געזאגט, ניין, וואו זאל מען ברענגן א בילד פון א פאלק, פון א מוזיקאלישן רעגימענט אין דער צארישער ארמעי, אדער פון קלעזמארען? און מיר האבן באשלאסן אז הויפט-פייקלער איז א פאסיג ווארט דא. און דאס איבעריגע איז פוסטע זאכן. כ'וועל נישט האבן קיין געלט איבערצולאזן, כ'וועל נישט האבן קיין ראסקאש און רייכקייט איבערצולאזן, אבער איך וויל נאר איבערלאזן א לעבן פון איבערגעגעבנקייט. און איך געדענק ווי היינט, ראסקאש און רייכקייט איז געווען שעכטער'ס בייטראג. אזוי פאסיג, כאטש ראסקאש איז א סלאוויש ווארט פון פאלקסטימליכן אידיש, נאר די מוזיקאלישקייט פון דער פראזע ראסקאש און רייכקייט, די פאעטישע אליטעראציע האט פונקט אריינגעפאסט אין דעם סטיל פון א פרעדיגט, פון אזא פרעדיגט. איז איך לעב מיט די זכרונות, איך האב נישט גענוג ווערטער אויסצודריקן מיין דאנק שעכטער'ן וואס ער האט געעפנט מיין בליק אויף אונזער מאמע לשון, ער האט אזויפיל צוגעטראגן צו דעם מיין באציאונג צו אידיש. א דאנק. דער קומענדיגער רעדנער איז דוד בראון, אבער אזוי ווי איך האב נישט באקומען פון אים קיין ביאגראפיע וועל איך בעטן ער זאל זיך אליין פארשטעלן. גוט, איך האב א דאנק שבט. יא, מיינע רייד וועלן זיין טאקע בקיצור. איך האב אנגעהויבן צו ארבעטן מיט דאקטער שעכטערן, ביי דאקטער שעכטערן, פאר דאקטער שעכטערן צו מיינע אן ערך פערצן יאר דאכט זיך מיר, כ'האב זיך באקענט צו 12 יאר, און געווארן זומער צייט זיין, ער פלעגט עס רופן מיטארבעטער אדער אסיסטענט, דאס איז געווען א גרויסער גרויסער כבוד און כיבוד וואס ער האט מיר אנגעטון וואס ער רופט מיך אסיסטענט, אז ער האט מיך באקענט מיט אנדערע זאגט ער דאס איז מיין אסיסטענט דוד בראון, איר וועט רעדן מיט מיין אסיסטענט דוד בראון, און איך קלער מיר איך בין ערשט געווארן בר מצוה און איצטער בין איך אן אסיסטענט געווארן, אז מיר האבן ארויסגעגעבן די ארבעט העפט צו אידיש צוויי, דאס איז ארויסגעקומען און דאס איז ארויסגעקומען אין 86, אבער ס'איז געווען א פרעלימינארע אויסגאבע וואס איך האב אויסגעקלאפט אויף א שרייב-מאשין, אויף שעכטער שרייב-מאשין וואס האט געהאט די דיאקריטישע צייכנס וואס ער האט געלאזן מאכן ביי, ווי האט עס געהייסן, All-Right, All-Type, עפעס וואו מען האט צורעכט געמאכט אדער מאדערניזירט אלטע שרייב-מאשינען, האט ער דארטן געהאט אלץ וואס מען האט געדארפט, א פתח אלף, א קמץ אלף, א חיריק יוד און אזוי ווייטער, און דערנאך איז געקומען די עלעקטראנישע שרייב-מאשין, IBM Selectric צוויי, האב איך דאס דערנאך איבערגעקלאפט אין יענעם נוסח, און דאס איז געווען די ארבעט-העפט פון די ערשטע ארבעט-העפט, צוויי נוסחאות, זע איך די, זע איך די, די, דאס, דעם פרוכט פון דעם, פון דער ארבעט, און דארטן שטייט מיין נאמען אונטער זיינעם, ביי דער רעדאקציאנעלער מיטהילף פון דוד בראון. איר פארשטייט, איר פארשטייט אליין. אנטקעגן דעם, ער פלעגט אלעמען, איר וועט אפשר געדענקען ווער ס'האט אים געקענט, ער פלעגט אלעמען אירצן. פארוואס? ווייל פון כבוד וועגן, פארשטייט זיך, אבער ווי נאנט מ'איז נישט געווען, ווי אינטים די באציאונגען זענען נישט געווען, ווי גראב די וויצן זענען נישט געווען צווישן, אבער איר, מ'איז אויף איר ארויסצואווייזן כבוד, דרך ארץ. מיין באבע איז אמאל געווען דערביי אז איך האב געשמועסט מיט חבר שעכטער'ן, און זי האט דערנאך זאגט זי, זי האט געהערט דעם שמועס אונזערן, ער האט גערעדט מיט איר אויכעט אביסל, און מיר גייען אוועק, און זי האט אונטערגעלאכט. וואס איז? זאגט זי, שעכטער אירצט איר. שעכטער אירצט איר. דאס איז איר געווען אביסל קאמיש, ווייל איך בין ערשט געווען א פישערל, ווי ער פלעגט זאגן, מיט א, מיט א, מיט א דגש. יא, א יונגערמאנטשיק. די ארבעט ביי אים איז געווען פאר, פאר דעם פישערל מיטן דגש, איז געווען אזוי ווי זען די אייביגקייט, ווייל זיין ארבעט איז געווען צו פאראייביגן, זיין ארבעט איז געווען צו פאראייביגן דאס וואס איז געווען און צו ווייטערפירן, אריינצופירן ביי נייע דורות אין דער אין דער אייביגקייט פון מארגן, ס'איז דא אן אייביגקייט פון אויף צוריק און אן אייביגקייט פון מארגן, אריינצופירן די אמאליגע אייביגקייט אין דער צוקונפטיגער אייביגקייט אריין. אזוי אז יעדע דיסקוסיע, יעדע באארבעטונג פון א ווארט, יעדע פראגע, יעדער ענטפער, איז געווען אזוי ווי איבערלעבן אייביגע מאמענטן. איך האב באשלאסן אז איך וועל ניט געבן קיין עפיזאדן און מאריך זיין מיט דעם, ווייל עס איז דא צופיל. און ווי שעכטער פלעגט אליין זאגן, סטראשען, דאס איז געווען זיינער א סטראשונעק, אַז איך וועל דאָס אָנשרײַבן אין די זכרונות, דרײַ פּינטלעך, יאָ, אָדער וועל איך אָנשרײַבן, אָדער וועל איך ניט. אָבער איך האָב נאָר געוואָלט אונטערציען אַ סך-הכּל אָדער עטלעכע, אַז דאָס איז דאָס אין זײַנע ווערק לייענט מען אַרײַן און מע לייענט אַרויס אַן אייביקייט. מיט דעם האָט ער זיך אַליין פֿאַראייביקט. מיר קענען זיך פֿאַרשטענדיקן מיט אים נאָך, אָט זײַנען מיר פֿופֿצן מינוט, פֿופֿצן יאָר שפּעטער, נאָר עס זעט אויס, עס, מיר האָבן דאָס געפֿיל, אַז פֿופֿצן מינוט שפּעטער, אַזוי אַז ער, ער לעבט אַלץ אין, אין אַ געוויסן זין, און ער וועט ווײַטער לעבן, ווײַל מע וועט קענען הערן זײַן קול, הערן זײַנע אינפֿאָרמאַציעס, הערן זײַנע אַנאַליזן ביז אין דער אייביקייט אַרײַן. אזוי אז ער האט סיי פאראייביגט דעם די דאטן, די אנאליזן, די אינפארמאציעס וואס ער האט געקליבן און וואס ער האט אויסגעפלאנטערט, און וואס ער האט צעלייגט פאר אלעמען, פאר אלע תלמידים פון אידיש, פון אלע קענערס וואס האבן געוואלט זיך צולערנען, און פון אלע די וואס האבן נאכנישט געקענט און האבן זיך ביי אים אויסגעלערנט. און ער האט זיך אליין אויכעט פאראייביגט. און יישר כח, ווייניג ווער ס'קען דאס באווייזן. אלץ וואס ער האט פארשריבן אויף די, ווי ער האט זיי גערופן, טרי ביי פייוולעך, דאס איז די קארטלעך, ליגט נאך ערגעץ. ס'איז אמאל נישט געווען קלאר צו ס'זענען דא פריאריטעטן, ווייל ס'איז יעדעס קארטל איז געווען גלייך וויכטיג אלע אנדערע קארטלעך. גוט, איך וויל ענדיגן נאר מיט דעם אז ערגעץ האט, איך דאכט, איך מיין אז אין דער אלגעמיינער ענציקלאפעדיע אונטער אידיש אדער אונטער, דאכט זיך מיר אידיש, שרייבט מאקס וויינרייך אין באנד אידן וועגן אידיש און ער רעדט וועגן דעם אז וועגן דער פרייד פון דערגיין, דאס הייסט, זייער א שיינע פארמולירונג האלט איך, the the joy of discovery, די פרייד פון דערגיין. און ער זאגט דארטן, מען אינטערעסירט זיך מיט דער אידישיסטיק בכלל צוליב דער פרייד פון דערגיין, דאס הייסט, דאס איז דעם וויסנשאפטלער'ס הנאה, פון וואס עס זאל ניט זיין, פון אינזשינעריע און פון קאסמאס פארשונג און פון טיבעטאניש. און און פאר דעם אידן איז דאס אויך א פאראייביקונג אדער א פארשטיין זיך אליין און געשיכטע און אזוי ווייטער און ווייטער. און איך דערמאן זיך זייער אפט אין דעם אין דער פארמולירונג ווייל איך באראט זיך נאך מיט שעכטערן שטענדיג אז איך דערגיי עפעס ווייל איך שמועס דאס אדורך מיט אים. אז איך האב א פראגע איז פריער מיט אים זיך האלטן אן עצה, אז איך דערגיי עפעס אליין איז אויכעט הערט הערט, דאס וועט אייך הנאה טון, און איך פיל א רעאקציע. א דאנק דוד פאר די רירנדיגע ווערטער. דער קומענדיגער רעדנער האט צום באדויערן נישט געקענט זיין, און דאס איז איציק גאטעסמאן, אבער ער האט צוגעשיקט א ווידעא. יא. איציק גאטעסמאן איז איצט א גאסט פארשער ביים טעקסאסער אוניווערסיטעט אין אוסטין. ער איז געווען א לערער פון דער יידישער שפראך און פאלקלאר און אויך דער געהילף-רעדאקטאר ביים פארווערטס. ער פירט אן מיטן בלאג דאס יידישע ליד פון דער וואך, וואס ברענגט צום ווירטואלן עולם זעלטענע רעקארדירונגען פון יידישע פאלקסלידער, און ער איז אויך מרדכי שעכטער'ס א פלימעניק. גוט, איז ס'איז אלץ גרייט? מיסטער יידיש, מרדכי שעכטער. כמעט יעדן פרייטאג צונאכטס נאך וועטשערע זענען טשארנע און מרדכי שעכטער, מיין פעטער און מומע, אריינגעקומען צו אונז און מיר האבן געטרונקען א גלעזל טיי צוזאמען. מיין שוועסטער טייבעלע האט אים אלעמאל באגריסט ביי די טיר, מיסטער אידיש איז דא! אפט זענען אויך געקומען צו גאסט שכנים, קרובים פון ישראל, אדער אידישע שרייבער פון דער גאנצער וועלט. ביי די פרייטאג צונאכטסן פלעגט מען דערציילן וויצן און הנאה האבן נאך א לאנגער וואך. ביי די געלעגנהייטן פלעגט דער פעטער אויפשטיין, צוגיין צום שאנק אין עסצימער, און ארומטאפן מיט די פינגער אויף די העכסטע פאליצע, ביז ער האט געפונען אן אינדעקס קארטל. דערנאך האט ער זיך צוריק אוועקגעזעצט און האט אנגעהויבן צו פארשרייבן די שפראך פונעם גאסט אדער פון מיינע טאטע-מאמע. ער האט די געסט אויסגעפרעגט וועגן ווערטער און דיאלעקט און זייער שפראך בכלל. אויף די אידיש וואכן וואָס די אָרגאַניזאַציע יוגנטרוף אָרגאַניזירט, האָט מען אים אָפֿט געזען רעדנדיק מיט אַ ייִד פֿונעם עלטערן דור מיט אַ בלײַער און אינדעקס-קאַרטל אין דער האַנט. אין די טויזנטער קאַרטלעך ליגט אַ פֿילאָלאָגישער אוצר פֿאַר די קומענדיקע דורות. לאָמיר האָפֿן, אַז די קאַרטלעך וועלן געפֿינען אַ תּיקון אין דער צוקונפֿט. כאָטש דער פֿעטער איז געווען זיבן יאָר ייִנגער פֿון זײַן שוועסטער, מײַן מאַמע ביילע, האָט זי אַרויפֿגעקוקט צו אים ווי דער וועגווײַזער, דער פֿירער פֿונעם קאַמף פֿאַר ייִדיש און דער ייִדישער קולטור. זי איז געווען זײַן גרעסטער פֿאַרטיידיקער, ווען אַ קאָנטראָווערסיע האָט זיך אַנטוויקלט. און קאָנטראָווערסיעס וועגן שפּראַך זענען, קיין עין-הרע, געווען גענוג. אָרטאָגראַפֿיע, דײַטשנדערש, אַפֿילו דער טיטל פֿון זײַן בוך לײַטיש מאַמע-לשון האָט אַרויסגערופֿן כּלערליי קריטיק. וואָס הייסט, דער אָ פּראָפֿעסאָר וועט אונדז שרײַבער הייסן ווי צו שרײַבן? איך פֿלעג מיטפֿאָרן מיט דער מאַמען אויף די ייִדישע פּען-קלוב-זיצונגען און זיך צוהערן צו די וויכּוחים. דער פֿעטער איז נישט געווען דערבײַ, אָבער זײַן שוועסטער איז געווען זײַן געטרײַער מליץ-יושר. נאָך אַ שטריך פֿון זײַן פּערזענלעכקייט האָט מען געזען, אויב מען איז מיט אים אַ מאָל מיטגעפֿאָרן אויף דער אונטערבאַן. ווען מען איז אויפגעשטאנען ארויסצוגיין פון וואגאן האט ער איבערגעלאזט אויף דער באנק א נומער אויפן שוועל. ווי א הון וואס לייגט אן איי האט עס אויסגעזען. ס'פאדערט א היפש ביסל אפטימיזם צו האפן אז אין די באנען פון דער גרויסער שטאט ניו יארק וועט זיך געפינען א דאנק דעם זשורנאל אויף דער סאבוועי באן א נייער אבאנענט פון א אידישן זשורנאל. אין תוך איז ער געווען א בעל בטחון. צו להכעיס דעם שווערן מצב פון אידיש און דער שטימונג וואס דאס האט פארשאפט, האט ער שטילערהייט אין זיין קאבינעט געטון זיין פארשונג, געשריבן זיינע ביכער, רעדאקטירט דעם זשורנאל. דאס שאפן א סביבה פאר אידיש, באהאנדלען אידיש ווי א לעבעדיג לשון איז געווען גאר וויכטיג פאר אים. זיין פארדינסט אין דעם פרט איז אפשר גרעסער פון זיינע לינגוויסטישע ארבעטן. ווי אלע אידיש לערערס פארשטייען היינט, קען מען מער נישט לערנען די שפראך אן קיין שום סאציאלע און געזעלשאפטליכע אקטיוויטעטן. די סטודענטן דארפן הנאה האבן ביים לערנען אידיש, אניט וועלן זיי אויסקלייבן אן אנדער שפראך פאר זייער לערן פראגראם. יוגנטרוף איז געווען א מוסטער פאר אזא צוגאנג. און דער פעטער און מומע האבן אריינגעלייגט צענדליגער יארן מי און טרחה עס זאל זיך האלטן אויף די פיס. ווען מיר זענען געווען קליינע קינדער האט ער און מיין מאמע געשאפן די סקאוטישע קינדער גרופע ענגע בענגע, מען זאל הנאה האבן, מען זאל האבן די געלעגנהייט צו רעדן אידיש צווישן זיך, שפילנדיג אינדרויסן, שפאצירנדיג אינעם באטאנישן גארטן. אויף די שפאצירן האט ער אנטוויקלט זיין ליבשאפט און פארשונג פון דער נאטור וואס האט אים געטריבן צו שרייבן די באטאנישע טערמינאלאגיע, די געוויקסן וועלט אויף אידיש. די וויכטיקייט פאר אים צו שאפן א אידיש-רעדנדיקע סביבה האט זיך אויסגעדריקט אוודאי אין בעינברידזש עוועניו אין בראנקס, וואו די דריי משפחות, שעכטער, פישמאן און גאטעסמאן, האבן געוואוינט צוזאמען אויף איין גאס. ווי אקעגן איבער איז געווען א שלום עליכם פאלקשול מיט גוטע לערערס און אין דער ברייטערער געגנט האבן געוואוינט אידיש רעדערס אימיגראנטן וועלכע דער פעטער האט גרונטיג אויסגעפרעגט וועגן זייער לשון אויף די פריער דערמאנטע קארטלעך. א טעריטאריאליסט נאך פון ווין נאך דער מלחמה, האט מרדכי געהאלפן שאפן א אידיש טעריטאריע אויף בעינברידזש עוועניו, א בראנקסער סורינאם. און ווער עס האט נישט באזוכט דעם ביורא פון דער אידיש ליגע אויף דער צוויי און זיבעציגסטער גאס האט פארפעלט צו זען עפעס איינציג וואס נאר באשעוויס וואלט געקענט גוט באשרייבן. איין צימער מיט א לאנגן טיש און ביכער אויף אלע פאליצעס. דער טיש איז געווען אזוי לאנג און ברייט אז ער האט פארנומען כמעט דעם גאנצן צימער, און דאס ארט צו גיין ארין, אריין און ארויס איז געבליבן גאר קליין. דעם בנין האט מען שוין אראפגעריסן, אבער דער דערמאנטער אידיש ליגע ביורא איז געווען נאך א אידיש טעריטארי וואס מרדכי האט געשאפן אין ניו יארק. צום סוף וויל איך דערמאנען אונזערע גוטע פערזענליכע באציאונגען איינער צום אנדערן. איך געדענק נישט מען זאל זיך צוקריגן, נישט אפילו איינמאל. ער האט אין מיר פארפלאנצט דעם אידישיזם און מיר און מיך געפירט אויף א לעבן אפגעגעבן דער אידישער שפראך און קולטור, און נישט נאר מיך, נאר א גאנצן דור אדער צוויי. א דאנק. א דאנק. צי ווייסט עמיצער אויב מען האט טאקע געקראגן אפאר ליינערס פון די געלאזטע זשורנאלן? איך האב געזען, יא, איך האב אמאל געזען אין א subway, אין א וואגאן, אזא, האב איך געוואוסט, אה, שעכטער איז דא געווען מיט א האלבע שעה צוריק. דאס איז געווען דער שלב. איך געדענק עמיצער האט אמאל נאכגערופן, mister, you forgot your paper. גוט, איז הערשל גלעזער האט געמאכט זיין דאקטאראט אין אידישער לינגוויסטיק אין קאלאמביע אוניווערסיטעט. ער איז לאנגע יארן געווען פארבונדן מיטן ייווא. ער איז א אידיש לערער, פארשער און איבערזעצער. ער איז געווען מרדכי שעכטער'ס א תלמיד ווי אויך א נאנטער מיטארבעטער אויף א צאל פראיעקטן. פונקט וואס וועט ער אייך מסתמא אליין דערציילן. נאך די פריערדיגע רעדנערס האב איך אביסל מורא צו רעדן, אבער איר הערט? אבער איך וויל זיך באמיען. איך האב זיך באקענט מיט דאקטער שעכטער רעלאטיוו שפעט, אין 1980 אדער 81, אויף אן אונטערנעמונג אין שלום עליכם צענטער. ער איז נישט געווען מיין ערשטער אידיש לערער, ער איז נישט געווען דער ערשטער אידישיסט וואס איך האב געקענט, אבער ער האט, לאמיר זאגן, צוזאמגענומען די אלע פעדעם וואס האבן זיך געבאמבלט ביי מיר און זיי צונויפגענייט, אזוי צו זאגן. און איך געדענק אז מיר האבן זיך באקענט, ווי געזאגט, ארום יאנואר 1981, האב איך שטודירט אין דעם זומער פראגראם, דעם זעלביגן זומער, און איך האב שוין געבעטן איך זאל זיך קענען לערנען ביי אים אין קלאס, א סימן אז מיר זענען שוין באלד געווארן נאענט. פארוואס זענען מיר באלד געווארן נאענט? אגב, האט מען מיך, האט מען מיך אפגעזאגט. מיר זענען באלד געווארן נאענט, כאטש ער האט דאך געשטאמט פון טשערנאוויץ, ער איז געווען 30 יאר עלטער פון מיר, און אזוי ווייטער. פארשטייט זיך, איך האב, איך בין נישט געקומען פון קיין היים וואו טאטע מאמע האבן גערעדט אידיש, אבער אפילו מיט די אלע אונטערשיידן, מיין איך אז מיר זענען געווען פון איין שניט אין אסאך פרטים, למשל דאס אננעמען זיך פאר א געקריוודעטע. און איך האב א חשד אז ווען ס'וואלט געווען פארקערט, און אין מדינת ישראל וואלט מען גערעדט אידיש און בא'עוול'ט עברית, וואלטן מיר ביידע געווען עבריתיסטן. א חשד. איך האב געוואוינט ארום 3 יאר ביי די גאטעסמאנס אויף בעין רזשיווקע, און איך מוז זאגן אז דארטן האב איך זיך באמת אויסגעלערנט אידיש, ווייל דאס איז געווען דאס ערשטע מאל וואס איך בין געווען ממש אין א אידיש-שפראכיגער סביבה. די גאטעסמאנס, די פישמאנס, די שעכטערס, און אויך די אנדערע אידן וואס האבן געוואוינט אין געגנט, ביי זיי האט מען נישט געדארפט פועל'ן זיי זאלן רעדן אידיש. ביז דעמאלט אז איך האב באגעגנט אידיש רעדערס פון עלטערן דור אדער פון אן עלטערן דור, איז אויב זיי האבן דערזען א יונג פנים האבן זיי שוין גערעדט ענגליש, און פועל'ן ביי זיי צו רעדן אידיש איז געווען זייער שווער. דא האט מען נישט געדארפט פועל'ן, מען האט באלד אנגענומען אדער אויפגענומען, יא, מען האט מיך באלד אויפגענומען און אנגענומען אז צווישן זיך רעדט מען אידיש און פארטיג. און א דאנק דעם געדענק איך גאנצע טעג ווען איך האב גערעדט נאר אידיש, נישט קיין ווארט ענגליש. און דאס איז געווען אן איבערלעבונג וואס איך וואלט זיך אויף דעם קיינמאל נישט געריכט. אפאר עפיזאדן וואלט איך יא געוואלט איבערגעבן. למשל, איך האב געארבעט ביי אים עטליכע יאר ווי א מאשין שרייבער, און פונקט ווי ער פלעגט רעדאקטירן די טעקסטן וואס איך פלעג אנשרייבן, פלעג איך פון צייט צו צייט אויך רעדאקטירן זיינע טעקסטן, און ווען איך האב עס דערציילט באקאנטע האבן געזאגט, שעכטער לאזט זיך רעדאקטירן פון דיר? זאג איך, יעדער מענטש דארף האבן א רעדאקטאר, נישט וואס ער נעמט אן אלץ וואס איך הייס אים אדער רעקאמענדיר ער זאל איבערמאכן, אבער ער לאזט זיך רעדאקטירן. איז פלעג איך זיצן ביי דער שרייב מאשין אויף 72סטע גאס, פלעג אמאל קלינגען דער טעלעפאן, ער הייבט אן טעלעפאן, יא? ווער איז דא ביי מיר? אה, עפעס א שיין מיידל, זי הייסט הערשל. דאס איז געווען א שטענדיגער וויץ, איך ווייס נישט צי ער האט גערעדט מיט שארנע צו מיט וועמען, אבער ער האט ליב געהאט זיך צו רייצן, דאכט זיך מיט שארנען, יא. א צווייטער עפיזאד, ער האט כסדר געהערט טענות, ווי איר ווייסט אוודאי, אז ער טראכט אויס ווערטער, און יעדעס ווארט וואס איין וואס א איד האט נישט געקענט מוז זיין אויסגעטראכט. איז האט ער ערגעץ, איך געדענק איך האב נישט די ביבליאגראפישע פרטים, אבער ער האט געשריבן איינמאל וועגן דעם ווארט פרעגצייכן, אז ער האט עפעס א איד רעקאמענדירט פרעגצייכן נישט פראגעצייכן, האט דער איד אים געענטפערט, איך דארף נישט קיין אידישיסטישע נייע ווערטער. וואס האט זיך ארויסגעוויזן אז דאס ווארט איז שוין אויפגעקומען אין אכצנטן יארהונדערט, און דאס האט זיך איבערגעחזרט אסאך מאל, איז סוף כל סוף האט ער זיך איינמאל געוויצלט אז דאס האט געמוזט אויסטראכטן דער אלטער שעכטער. איז שוין ווער איז אלטער שעכטער? נו, ער האט געקענט זיין מיינער אן עלטער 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 זיידע וואס איז געווען א אידישער פילאלאג מיט צוויי דריי הונדערט יאר צוריק, און די אלע ווערטער וואס מען מיינט אז איך האב אויסגעטראכט האט ער אויסגעטראכט. און דאס דער וויץ האט זיך אויך כסדר איבערגעחזרט, ווי מען האט געהאט א טענה, ער טראכט אויס, ניין ניין דאס איז געווען דער אלטער שעכטער. איך האב אפילו געפרואווט אנשרייבן א פעליעטאן וועגן דעם, האב איך דאס באוויזן טשארנע האט זי געזאגט נע זי וויל נישט ווייל איך האב געמאכט דעם אנשטעל אז ער איז א ער איז א איך האב געוואלט מאכן דעם אנשטעל אז ער איז א שווינדלער אז דער אמת'דיגער שעכטער איז געווען זיין עלטער עלטער זיידע און ער נעמט נאר פון יענעם און און מאכט דעם אנשטעל אז ער איז דער וואס האט אויסגעטראכט איז דאס געווען ביי אונז א שטענדיגער וויץ. וואס נאך? ווי געזאגט האט ער צונויפגענומען די אלע פעדעם ביי מיר און זיי צונויפגענייט. ער איז געווען א מורה דרך. ער האט נישט ארויסגערופן ביי מיר דעם אידישיזם, אבער ער האט עס געהאלפן צייטיג ווערן, און ער האט מיר באוויזן א וועג ווי אזוי דאס אויסצודריקן, ווי אזוי צו ווערן א טוער און נישט נאר א סטודענט, א פארשער. אן אים ווייס איך נישט צו איך וואלט געווארן א טוער, און אפשר וואלט איך נאך געזעסן און זיך פארנומען מיט אנדערע פראיעקטן, אבער א דאנק אים בין איך געווארן סיי א טוער, סיי זיך פארנומען מיט פראיעקטן וואס ער האט דורכגעפירט, און דאס איז געווען א גרויסער זכות, א גרויסער כבוד, און דאס האט מיך אויך אויסגעלערנט ווי אזוי צו זיין א פארשער איז שוין. דאנק הערשל. מרים אייזיקס איז אן איבערזעצערין, א לערערין, א לינגוויסטקע וואס האט גוט געקענט דאקטער שעכטערן. איר וויסנשאפטליכע ארבעט איז אויפן תחום פון סאציאלינגוויסטיק וועגן שפראך און קולטור און קולטור און שפראך אנהאלט. זי האט פובליקירט וועגן שפראך-לאיאליטעט אין די DP לאגערן און האט אויך געפארשט און, ווי מיר האבן שוין געהערט, טאקע צוטריטליך געמאכט דעם סטאונהיל ארכיוו פון חורבן ליטעראטור ביים חורבן מוזיי אין וואשינגטאן. דאקטער שעכטער האט געהאט א טערמין ענגלענדער. אז איר זייט געווען ביי אים אין ביורא און געזען זיינע קארטאטעקן, איז דאס געווען מענטשן וואס האבן געשטיצט אידיש, האבן אריינגעשיקט, כ'ווייס, א ביישטייער, אבער האבן טאקע נישט גערעדט קיין אידיש. און אזוי ווי מיר האבן געהערט אז עס וועלן זיין דא געציילטע ענגלענדער האבן, since we heard that there might be some people here who don't speak Yiddish, what? From England. From England, right, and even from the Bronx or Brooklyn or wherever. Miriam, although she had prepared in Yiddish, she graciously consented to speak English. So, א דאנק, Miriam. So yeah, my English is good. It was, it was my second language. And I never went to a shule, and I never learned standard Yiddish. I spoke, my parents came from the Carpathian Mountains. My mother from Solotvina, and my father from Ushchiki Dolne Isterek. So I never even heard standard Yiddish. I remember listening to the Canadian radio show CJAD, they had sometimes things in Lithuanian Yiddish, and I literally didn't understand what they were saying. It was that different. But somehow, I studied and became a linguist. And I was interested in all languages, language in general, and anthropology and anthropological linguistics. But never thought of doing anything with Yiddish. It just happened to be what I grew up speaking. And I loved it, but I never, you know, it was never a thing you could make a living from, according to my parents' judgment. So I went to Cornell and got a PhD in linguistics. And at Cornell, the people at Hillel wanted me to teach Yiddish language. So I got a copy of Weinreich's textbook. And one of the students later told me that when I taught Yiddish, I was always one chapter ahead of the students. When I taught, I said, Zwei Yidden mit der Strach is an I, and zwei Yidden ohne Strach is A. That's how I taught, for those of you who studied. And then later, I changed careers. I became a lobbyist and was living in Albany, New York. And occasionally I'd take trips down to New York City when I could. And there I must have gone to something Yiddish related and met Dr. Schaechter. And now I realize he must have viewed me as an informant. I wasn't conscious of it at the time, but I bet lots of little cards came out with the strange words that came out of my mouth. But he was very encouraging and guided me and created in me an awareness of the value of the language I just happened to grow up speaking. My father was a Bundist, so he was already a Yiddishist. He taught me to read Yiddish from the newspaper, so sounding out the words the way he said them. I never knew there was a hey in Hoben. It was Chod, Os, Momer, Zoben, you know. So I studied Yiddish on my own later and taught Yiddish for many years at the University of Maryland. But it was Dr. Schaechter who, in those years that I would come down to New York from Albany, drew me into that world gently, kindly, with humor. We always went to have a Kabbalah somewhere. And he introduced me to the whole Bainbridge crowd and to the world of Yiddish, for which I'm immensely grateful. I'm looking around at this room, and my life is so much richer because I have Yiddish and I had that entree into the world of Yiddish academics and Yiddish activists, most of whom are okay, some, you know, but, and so I saw him for many, many years at Yiddish Woch. I would go to Copake and paddle around the lake and talk to people, and had a chance to be, because I grew up in a Yiddish immersion world. Everybody my parents knew were Yiddish speakers, and they only spoke Yiddish to each other. And then when I went to Cornell, somehow there was nobody to speak Yiddish with. And so to come back to New York and then find people of my world was really important. So I'm very thankful to him. Good. Gittel Schaechter-Vishwanath, die Vorsitzende von der Jiddisch-Liga, ist eine Tochter, eine Talmide, eine gewesene Mitarbeiterin und Achside von Mordechai Schaechter. Sie ist gewesen ein Mitredakteur von Jiddisch 2, das von dem Lernbüchel, zwischen anderen. Wenn Schaechter ist mehr nicht gewesen wie Jecheules, zu arbeiten auf sein größtes Lebenswerk, hat sie übergenommen die Leitzes und noch 16 Jahre redaktieren, bearbeiten und vergrößern ist das herumnehmig Englisch-Jiddisch Wörterbuch, dedikiert in sein Andenk, heraus in 2016 und dann auch wieder in 2021 und wieder, wer weiß. Gittel ist eine jiddische Poetesse mit 3 Kindern, was reden heint Jiddisch mit ihren eigenen Kindern. Gittel. Danke, Sheva. ווען מען וואלט געוואלט צוטראכטן א לאגא, צי גאר א meme, צו פארגעדענקען מרדכי שעכטערן, וואלט עס אפשר געווען א טאנצנדיג אינדעקס קארטל. זיין גאנץ לעבן האט זיך געדרייט ארום פארשרייבן אידישע ווערטער אויף אזוינע דריי אויף פינפלעך, טרי אויף פייוולעך, אינדעקס קארטלעך. אז איך בין געווען ארום 12 יאר אלט, האט דער טאטע מיך געפרעגט, ווילסט מיר העלפן מיט דער ארבעט? איך האב זיך, פארשטייט זיך, אנגעכאפט אין דער געלעגנהייט, ווייל ערשטנס, וועלכס מיידעלע וויל דען נישט, אז דער טאטע זאל זיך ספעציעל אפגעבן עטליכע שעה מיט איר, quality time הייסט עס. צווייטנס, העלפן מיט דער ארבעט? וואו, דאס האט מיך שוין געשטעלט אויף א העכערע מדריגה. ער האט אזא צוטרוי אין מיר. ער איז נאך געווען גרייט מיך צו באצאלן פאר דער ארבעט, דאכט זיך א קוואדער א שעה. ווי האב איך זיך דען געקענט אפזאגן? אין וואס איז באשטאנען די ארבעט? דער טאטע האט, דאכט זיך, געליינט יעדע אידישע צייטונג און זשורנאל איבער דער גארער וועלט, לכל הפחות יעדע וואס מ'האט געקענט אין די בראנקס אדער קויפן אין געשעפט אדער קריגן דורך דער פאסט. געשלינגען האט ער אידישע ווערטער עלעהיי דאס לעבן וואלט אפגעהאנגען פון דעם. און די ווערטער האבן אים פאקטיש געהאלפן אין אלע זיינע פראיעקטן. איז יעדן שבת-צו-נאכטס, און אמאל אויך אין א סתם וואכן-אוונט, האט ער מיר געגעבן צענדליגער צייטונג אויסשניטן פון דעם ריזיגן בארג אויפן טיש אין עסצימער. אויף יעדן איינעם האט זיך געפונען עפעס אן אינטערעסאנט ווארט צי אויסדרוק וואס ער האט שוין געהאט אונטערגעשטראכן. איך האב געדארפט ארומשניידן ארום דעם ווארט און פארשרייבן נאמען פון שרייבער, אין וועלכע צייטונג, אין וועלכע דאטע דאס ווארט האט זיך געדרוקט, און דערנאך צוגעדרייטלט אויף א קארטל און עס אריינגעשטעלט אין איינער פון זיינע צענדליגער קארטאטעקן צי שיך-קעסטלעך וואס האבן באטראפן זיין געוואלדיג גרויסן אוצר פון אידישע ווערטער. ווי נאך האט ער געשעפט ווערטער? ערשטנס, האט ער ביים ליינען ראמאנען און אויטאביאגראפיעס פארשריבן אויף א קארטל יעדעס אלטע עכטע ווארט וואס מ'וואלט געדארפט געדענקען און נוצן. ממש יעדעס בוך אין זיין ביבליאטעק האט געהאט אין די ראנדן בלייער צייכנס פון קייקעלעך, איקסעלעך, קאסאקעלעך, שטעקעלעך און אנדערע סימבאלן אין שייכות מיט א ווארט. יענע סימבאלן האב איך נישט פארשטאנען, כ'האב אבער יא געוויסט אז די ווערטער זענען גאר וויכטיגע און וועלן אין לעצטן סך-הכל אריבערגעפירט ווערן אויף א קארטל. צווייטנס, איז ער לאנגע יארן געווען אן אינטערוויואירער ביים אידישן שפראך און קולטור אטלאס פונעם ייווא. ער האט אנגעהויבן ארבעטן אויף דעם פראיעקט נאך אין די די-פי לאגערן, וואו ער האט אויסגעפרעגט ביי די לעבן-געבליבענע זייער שפראך, דיאלעקט, ווערטער פון זייער מלאכה, אויב זיי זענען געווען א שניידער אדער א שוסטער אדער א סוחר. שפעטער, שוין אין ניו יארק אין די 1950ער און 60ער יארן, פלעג ער ארומפארן אין די ניו יארקער אונטערבאנען, קיין אויטא האבן מיר נישט פארמאגט, און געשלעפט מיט זיך א ריזיגן מאגנעטאפאן, א ריזיגע רעקארדיר-מאשין, אויפן וועג צו אינטערוויואירן דעם צי יענעם אינפארמאנט וואס האט זיך באזעצט אין ערגעץ א העק אין שטאט ניו יארק. יעדעס ווארט צי אויסדרוק האט ער פארשריבן אויף א קארטל. ער האט כסדר געזאמלט טאג און נאכט, אבער אין די שפעטערע יארן פשוט נישט געווען גענוג שעה'ן אין טאג צו פארענדיגן די ארבעט. ער האט זיך אזוי איבערגעהארעוועט, אפטמאל געווען ממש אויסגעמאטערט ביזן אוונט און ס'איז אים פשוט געווען שווער, ס'איז געווען א ריזיגער עול. נאך דעם צווייטן ארבעט-טאג האט ער ווידער איינגעפאקט זיינע צוויי ארבעט-רענצלעך מיט עטליכע שווערע ביכער, אסאך פאפירן, זיין טאג-טעגליכע טונפיש שניטקע צו מיטאג, זיך וואס די מאמע האט צוגעגרייט, זיך געלאזט צו דער אונטערבאן, טראגנדיג די רענצלעך באלאנסירטע ווי געוויכטן אויף א וואגשאל, מיט ענטוזיאזם אראפגעלאפן צוויי טרעפ מיט א מאל, אפילו אין די מיטעלע יארן, זיך אריינגעזעצט אין דער באן און היידא, ווידער אוועק צו דער ארבעט. זיין ענערגיע און ענטוזיאזם זענען געווען אין לשער, אן א גרעניץ. ער איז פארשטייט זיך אויך געווען טיף איבערגעגעבן דעם פרינציפ שאפן נייע ווערטער, נעאלאגיזמען. פאר נייע השגות אין א היינטצייטיגער וועלט, ווייל אן דעם צושטראם פון אזוינע ווערטער ווערט א לשון פארגליווערט און וועט שוין קיין קיום נישט האבן. ער האט אקטיוו געארבעט ביי דעם, האלטנדיג זיך אן עצה מיט גוטע אידיש-קענערס און מבינים, שרייבערס און אזוי ווייטער, און די אלע ווערטער זענען געווארן דער יסוד פון דעם ארומנעמיג ענגליש-אידיש ווערטערבוך. ער איז אויך געווען מיין לערער אינעם אידישן לערער-סעמינאר אין די ניינצן זיבעציגער יארן. זיין פעדאגאגישער צוגאנג דעמאלט, אין די יארן פארן ארויסקום פון זיין לערנבוך אידיש צוויי, איז געווען אזוי, יעדע וואך, ווייל מ'האט זיך געטראפן איינמאל א וואך, יעדע וואך האט ער אויסגעקליבן א טעמע. למשל, פאר די יום טובים האט ער אונז אויסגעלערנט טראדיציאנעלע באגריסונגען, א כתיבה וחתימה טובה, א גוט יום טוב, גוט יאר, אזוי ווייטער. אן אנדערט מאל פארשידענע מינים מאכלים, צי עפעס אן אנדער אינטערעסאנטע טעמע. געשטאנען פארן קלאס מיט א בינטל געהעריגע קארטעלעך, ארויסגענומענע יענעם אינדערפרי פון איינע פון די קארטאטעקן, און פשוט אראפגעליינט א ווארט נאך א ווארט פון יעדן קארטל און גענוצט אין א זאץ, מיט דער כוונה אונז אויסצולערנען טעמאטיק, ווערטער ארום א געוויסער טעמע, וואס געפינען זיך נישט בדרך כלל אין קיין ענגליש-אידיש ווערטערבוך, כדי מיר זאלן זיך אויסלערנען און קענען מיט קאפ רעדן וועגן יענעם ענין. איך האב דאס קיינמאל נישט געזען ביי קיין שום אנדער לערער. פארשטייט זיך האט ער אונז עכט געלערנט גראמאטיק, אבער די קארטעלעך האבן זיך אזוי איינגעקריצט אין זכרון. און איך וויל פאר אייך פארליינען זייער א קורץ לידל, וואס א ליד וואס איך האב געשריבן מיט 11 יאר צוריק אויף דער טעמע. אינדעקס קארטל דעם טאטן. פיר עקן פון א קארטל מיט דימענסיעס צוויי. נאר צווישן שורות בלויאינקע, אוצרות כלערליי. פארטרעט פון לשון צפון צי פון דרום העט. פארשידענע נוסחאות ווי מען האט גערעדט. אידן אן א צאל, צום טייל שוין לאנג אוועק. דאס קארטל א מצבה'לע ביי דיר אין קארטאטעק. צום סוף וויל איך דערציילן וועגן עפעס באשערטס. ס'איז געגאנגען דעם טאטן אין לעבן, ממש געגאנגען אין לעבן, אז זיינע פיר קינדער, איך, שרה רחל, איידל און בנימין, זאלן חתונה האבן מיט א אידיש רעדנדיגן זיווג. ער האט עס אפילו אריינגענומען אין זיין עטישער צוואה. אין יענע יארן זענען איך און שרה רחל געווען, ווי מען זאגט, כלה מיידלעך. פלעגט דער טאטע יעדן פסח פארבעטן אהיים איין אדער צוויי פון זיינע סטודענטן, דאס הייסט יונגע מענער, אויף א סדר. אויף די סידורים האט מען פארשטייט זיך געליינט די הגדה, לכל הפחות די ערשטע האלב, געגעסן א געשמאקע פסח'דיגע סעודה, און דערנאך געזינגען אידישע לידער ביז אין ווייסן טאג אריין. מיר האבן שטארק הנאה געהאט. קיין איין שידוך איז פון די פארבעטונגען אבער נישט מקוים געווארן. נאר וואו דען, מ'האט אפשר, אה יא, יוג'ין האט שוין דערמאנט אז דער טאטע אינאיינעם מיט א גאר יונגן דוד ראסקעסן האט אין 1964 געשאפן יוגנטרוף. איז אין לעצטן סך הכל אין די 1980ער יארן האט שרה רחל זיך באקענט מיט איר זיווג לייבלען אויף א יוגנטרוף צוזאמענפאר. איך האב זיך באקענט מיט מלך'ן אויף דער יוגנטרוף אידיש וואך. בנימין האט זיך באקענט מיט זיין זיווג חיילין אויף א יוגנטרוף פיקניק אין צענטראל פארק, און איידל האט זיך סתם געפונען א אידיש רעדנדיגן בחור חיים פון בארא פארק. הייסט עס אז דורך די מעשים פון מרדכי שעכטער, מיט דער הילף און שטיץ פון זיין אייגענעם זיווג, זיין עזר כנגדו טשארנע שעכטער, האבן זיינע קינדער דאך טאקע חתונה געהאט, דאך טאקע חתונה געהאט מיט אידיש רעדנדיגע מענטשן, האט ער צום סוף דאכט זיך אויסגעפועלט. זאל ער זיין א גוטער בעטער פאר אונז אלעמען. א דאנק. איצט דער מיקראפאן. שבֿע צוקער האָט זיך אין 20 אין יאָר 2020, נאָך 15 יאָר, פּענסיאָנירט פֿון איר אַרבעט ווי דער אויספֿיר-סעקרעטאַר פֿון דער ייִדיש-ליגע, ווי אויך דער שעף-רעדאַקטאָר פֿון אויפֿן שוועל. זי איז די מחברטע פֿון די לערנביכער ייִדיש, אַן אַרײַנפֿיר, לשון, ליטעראַטור און קולטור, באַנד 1 און 2, און איז אַ לאַנגיאָריקע לערערין אין דער אוריאל ווײַנראַך-פּראָגראַם אין דער ייִדישער שפּראַך, ליטעראַטור און קולטור בײַם ייִוואָ. זי האָט געלערנט ייִדיש אויף פֿינף קאָנטינענטן און דעם זומער אין תּל-אָבֿיבֿ און בערלין. צווישן אַנדערן האָט זי איניציִיִרט און פּראָדוצירט פֿאַר דער ייִדיש-ליגע די פֿילם-סעריע אַ וועלט מיט וועלטעלעך, שמועסן מיט ייִדישע שרײַבערס, און געווען דער הויפּט-רעדאַקטאָר בײַם פֿון שלום-עליכמס מאָטל פּייסי דעם חזנס, פֿאַרקירצט און באַאַרבעט פֿאַר סטודענטן. אַ פּעדאַגאָגישע אויסגאַבע פֿון דער ייִדיש-ליגע בשותּפֿות מיט דער שלום-עליכם-שול אין מעלבורן, אויסטראַליע. שבֿע. ס'איז ממש צו באַוווּנדערן, ווײַל איך האָב זיך געטראַכט, נו, איך וועל זאָגן וואָס אַנדערע האָבן נישט געזאָגט, און יעדער איינער האָט עפּעס גאָר אַנדערש געהאַט צו דערציילן. איז איך האָב געקענט מרדכי שעכטערן ווי אַ מענטש, ווי אַ לערער און אַ כּלל-טוער, און ווי דער פֿאַרלעגער און מנהיג פֿון אַן אָרגאַניזאַציע, מיט וועלכער איך האָב געהאַט דעם כּבֿוד אָנצופֿירן במשך 15 יאָר. איז לאָמיר טאַקע אָנהייבן מיטן לערער. דאָקטער שעכטער איז איז געווען אַ מענטש מיט אַ גוטן חוש פֿון הומאָר, און דווקא צוליב דעם, און פֿאַרשטייט זיך, אויך צוליב זײַן וויסן, האָט ער זייער אויסגענומען ווי אַ לערער. איך מוז זיך מודה זײַן, אַז איידער איך האָב זיך בײַ אים געלערנט, האָב איך געמיינט, אַז דער שפּראַך-לימוד גופֿא איז טרוקן. ווען איך בין אָנגעקומען אין ניו-יאָרק אין ייִדישן לערער-סעמינאַר אָנהייב 1970ער יאָרן, האָב איך געוווּסט, אַז איך וויל ווערן אַ ייִדיש-לערערין, נאָר געמיינט דערמיט גיכער ליטעראַטור אָדער ייִדישע לימודים. נאָר זײַענדיק אין קלאַס בײַ אים, איז שפּראַך געוואָרן אַ לעבעדיקער יש. אַז עמעצער האָט גאַנץ תּמימותדיק געפֿרעגט אַ געפֿרעגט וועגן אַ געוויסן ענין, מיינענדיק, אַז דער ענטפֿער וועט באַשטיין פֿון אַ וואָרט, העכסטנס אַ זאַץ אָדער צוויי, האָט דאָקטער שעכטער זיך געקענט אַרײַנלאָזן אין אַ גאַנצער געשיכטע דערפֿון. ייִדישע ווערטער זענען בײַ אים געוואָרן לעבעדיקע נפֿשות מיט אַן אייגענעם ייִחוס, מיט אַן אייגענער נשמה. די לעבעדיקייט, די נשמות האָבן מיך, און איך בין זיכער, אַז אַ סך אַנדערע, אינספּירירט. איך וויל נישט מאָלן קיין בילד פֿון עפּעס אַן אידעאַלן לערער אָדער פֿון אַ מלאך. דאָס איז מרדכי שעכטער נישט געווען. ס'קען זײַן, אַז דווקא זײַנע קאָלאָסאַלע קענטענישן לגבי ייִדיש האָבן אַ מאָל געשטערט זײַן לערערײַ. די פֿון אײַך, וואָס זענען געווען בײַ אים אין קלאַס, ווייסן, אַז ער איז נישט אַלע מאָל געווען דער סאַמע אָרגאַניזירטסטער פּעדאַגאָג. איך בין נישט זיכער, אויב ער איז אַלע מאָל אַרײַן אין קלאַס מיט אַ פּלאַן, און אפֿשר האָט ער יאָ געהאַט אַ פּלאַן, און מיר, די סטודענטן, האָבן אים אַראָפּגעפֿירט פֿון וועג. מיר האָבן אָנגעהויבן פֿרעגן קשיות וועגן זאַכן, וואָס מען האָט דעמאָלט, און אפֿשר הײַנט אויך נישט, נישט געקענט געפֿינען אין די לערנביכער און אין די ווערטערביכער. און ווי איך האָב דאָ אויסגעמאָלט, האָט דאָס געקענט אַוועקפֿירן אָדער אַראָפּפֿירן פֿונעם לערנפּלאַן. דאָקטער שעכטער האָט דאָס אויך פֿאַרשטאַנען און האָט באַשלאָסן, אַז מע וועט לאָזן די קשיות אויף די לעצטע 10 מינוט פֿון דער לעקציע. אָבער ווען מיר האָבן זיך דווקא יאָ געהאַלטן בײַם לערנפּלאַן, זענען אַנדערע פֿראַגעס מיט פֿאַרכאַפּנדיקע ענטפֿערס אויפֿגעשוואומען. איז דאָס הייסט, אַז דער לערנפּלאַן איז שוין געווען אַ פֿאַרפֿאַלענער. אָבער מיר, מיר, די סטודענטן, האָבן סײַ ווי באַקומען אַן אוצר. עס ווילט זיך דערמאָנען איין אינטערעסאַנט, זייער פּערזענלעך אַנעקדאָטקעלע. איך האָב איין מאָל, ווי אַ סטודענטקע אין קאָלאָמביע, נישט געקענט אריינגעבן, און דאס איז טאקע א true confession, איך האב עס ביז אהער קיינעם נישט דערציילט, איך האב נישט געקענט אריינגעבן א קאמפאזיציע צו דער צייט. דאקטאר שעכטער האט געוואוסט אז דאס טראגן אויף זיך אן incomplete, דאס הייסט א נישט דערענדיגטן קורס, איז נישט געוואונטשן, האט ער מיר געגעבן אן A אויף קרעדיט. אזוי אזוי האט ער דאס אנגערופן. זייענדיג אליין א לערערין איצט, קען איך זאגן אז איך בין נישט אינגאנצן זיכער אויב איך וואלט דאס אליין געטאן מיט א סטודענט. ס'איז נישט אינגאנצן כשר. און ער איז אויך געווען, ער איז אויך געווען אביסל אומבאקוועם וועגן דעם, און ער האט עס עטליכע מאל דערמאנט, און געפילט אז זיין האנאר שטייט אויף דעם. און איך האב דאס אויך געפילט, און געוואוסט אז איך דארף נישט נאר סתם דערלאנגען עפעס, נאר אז ס'דארף זיין ראוי צו זיין צוטרוי און צו אן A. און צום גליק האב איך עפעס אנגעשריבן וואס איז טאקע געווען ראוי ל'A-שאפט, און ער האט מיר געזאגט, איר ווייסט, ס'איז טאקע ווערט געווען דער A. גוט, איך האב דערמאנט דאקטער שעכטער'ס חוש פון הומאר. און אמאל איז דער הומאר דווקא געווען אויף זיין אייגענעם חשבון. איך דערמאן זיך איינמאל זיצנדיג אין Philosophy Hall אין קאלאמביע אוניווערסיטעט, וואו ס'האט זיך דעמאלט געפונען די אידיש קאטעדרע, האט ער מיך געפרעגט, איר ווייסט וואס ס'הייסט צו גיין עמיצן אויף די נערוון? איך האב אים אנגעקוקט און געזאגט יא, האבנדיג דערביי מורא אז ער וועט מיר זאגן אז איך גיי אים אויף די נערוון און אז איך זאל זיך אפטראגן גלייך. אבער אנשטאט דעם האט ער געזאגט, ווייל איך גיי זיך אליין אמאל אזוי אויף די נערוון אז איך האלט נישט אויס. ווי געזאגט האב איך איבערגענומען די לייצעס פון דאקטער שעכטער ביי דער אידיש ליגע און אויפן שוועל. איך באדויער וואס עס איז נישט געווען קיין נאטירליכער איבערגאנג, דאס הייסט ער איז געווארן קראנק און מ'האט געדארפט געפינען א צווייטן, און איך האב נישט געהאט די געלעגנהייט זיך צו לערנען ביי אים וועגן דער ארגאניזאציע און וועגן דער ארבעט, צו הערן מעשות וועגן די שרייבערס וועמען ער האט רעדאקטירט, און איך האב געוואוסט אז מיין דרך מיט דעם זשורנאל וועט מוזן זיין אן אנדערער. ער האט רעדאקטירט בלומע לעמפל און יחיאל שרייבמאן, מלך ראוויטש און אפילו סוצקעווער. שרייבערס וואס דארפן באמת נישט קיין רעדאקטאר. אונזערע שרייבערס זענען בדרך כלל נישט געווען פון דעם סקאל. איך האב סוצקעווערן נישט רעדאקטירט. אבער שפיגלבלאט יא. נישט נאר דאס, דאקטער שעכטער האט געזען דעם אויפן שוועל ווי דעם ארגאן פון מיליטאנטישן אידישיזם, און איר קענט געפינען אזא קעסטל אין עטליכע פון די זשורנאלן. דאס איז נישט געווען מיין וויזיע, נישט פאר דעם זשורנאל און נישט פאר דער אידיש ליגע. אבער פון דער צווייטער זייט איז אויך געווען אין זיין אידעאלאגיע עפעס ברייטס און ארומנעמיגס, עפעס וואס האט געקענט ארויסגיין פון די ענגע ראמען פון אידעאלאגיע צו שאפן עפעס גרעסערס. ווי אסאך פון אייך קערן וויסן און מ'האט עס שוין דערמאנט, איז מרדכי שעכטער געווען א טעריטאריאליסט, און אויפן שוועל איז ביז ארום 1979 געווען דער ארגאן פון דער אן ארגאניזאציע וואס האט זיך גערופן די פריילאנד ליגע פאר דער טעריטאריאליסטישער קאלאניזאציע. זייער א פארטייאישע ארגאניזאציע וואס האט געזוכט אן ארט ערגעץ אויף גאט'ס וועלט, דער עמיצער האט דערמאנט סורינאם, דאס איז געווען איין ארט, אויסטראליע, אלאסקא, וואו צו שאפן א לענדל פאר אידיש רעדנדיגע אידן. אבער אין די סוף זיבעציגער יארן האבן די פריילאנדיסטן איינגעזען אז אזא אידעאלאגיע איז מער נישט דורכפיריג, און זיי האבן זיך מיט דאקטער שעכטער'ן בראש איבערגעמאכט אין דער אידיש ליגע, אן אומפארטייאישע ארגאניזאציע וואס האט געהאט פאר זיין הויפט ציל, אדער איר הויפט ציל, צוזאמענצוברענגען אלע וואס האבן געוואלט ארבעטן לטובת מאמע לשון. אין יענער צייט, ווען פאליטישע אידעאלאגיע האט נאך געשפילט אזא גרויסע ראלע אין אידישן לעבן, האט געפאדערט וויזיע און מוט צו שאפן אן אומפארטייאישע אידישיסטישע ארגאניזאציע. דאקטער שעכטער האט אבער פארשטאנען אז מען נעטיגט זיך אין אחדות, און אין דעם נומער אויפן שוועל וואו ער האט געמאלדן אז די יידיש-ליגע באווייזט זיך אצינד אויף דער יידישער גאס, האט ער אזוי געשריבן, די יידיש-ליגע וויל זיין באמת אומפארטייאיש און באווייזן דאס אוממעגליכע, איטליכער וואס יידיש איז ביי אים נישט קיין טפל, קיין צווייטיגער ענין, זאל קענען זיך ביי אונז פילן אינדערהיים, בונדיסטן און ציוניסטן, איקופיסטן און טעריטאריאליסטן, פועלי ציון, אנארכיסטן און אגודיסטן. אויב ניקסאן האט געקענט שלום מאכן מיט מאו צע טונג און סאדאט מיט בעגין, איז נישט צו פארשטיין למאי ביי אונז אין דער אידיש וועלט זאל אזוינס נישט געמאלט זיין. מרדכי שעכטער איז געווען א מאנער, און דאס האט מיך שטארק אימפאנירט. ער פלעגט זאגן, אויב מען מאנט ווייניג קריגט מען ווייניגער. אז מען פאדערט נאר 50% וועט מען קריגן אפשר א העלפט דערפון. איז אויב מען וויל 100% דארף מען פאדערן כאטש 200%. ער איז געווען דאס קול לעבן אונז און אין אונז, דאס געוויסן, וואס האט שטילערהייט און אמאל נישט אזוי שטילערהייט געזאגט צו אונז און אין אונז, רעדט אידיש, לערנט זיך ווייטער, אז איר וועט עס נישט טאן, קענט איר זיך נישט פארלאזן אויף אנדערע, זיי זאלן עס טאן. איר מוזט אליין שאפן די סביבה פאר זיך און פאר אייערע קינדער. און כאטש מיר האבן זיך נישט אלעמאל צוגעהערט, איז דאס קול דארט געווען ווי א סטאנדארט צו וועלכן מען דארף שטרעבן. ער האט דעם סטאנדארט אריינגעפלאנצט אין מיר און אין אנדערע מיינע בני דור, און דאס, מיין איך, איז ווייט נישט קיין קליינע זאך. א דאנק. גוט, א דאנק. איז איידער מיר מאכן די הפסקה מיטן קבלת פנים, וועלן מיר געבן 10 מינוט אויב עמיצער פון עולם וויל אדער פרעגן א פראגע אדער אליין איבערגעבן עפעס זייער קורץ, וואס ער אדער זי געדענקט, וואס מען האט נאך נישט געזאגט. גדליה. שטיי אויף און רעד הויך, יא? איך קען רעדן. איך שטעל זיך פאר, מיין זיידע שטייט, אז ער וואלט געווען דא, בין איך נישט געווען זיכער צו איך וואלט א אידיש מיט אסאך גרייזן, און ער קארעגירט מיר, אדער איך זאל, אבער ווי איר האט שוין געזאגט, דאס איז דער קול פון אים, זאגט רעדט אידיש, so איך זאל פרובירן צו רעדן אידיש, כאטש עס נאך אסאך גרייזן. איך וויל נאר דערמאנען אלס א קליינע אנעקדאט, איך פארשטיין וואלט וואס איך דערמאנען. איך האב א הומאר, אין דעם וואס ער האט געהאט אליין self-deprecatory humor. ער האט געזאגט איינמאל, ער האט געמאכט א וויץ, און יעדער האט נישט געלאכט, און ער האט געזאגט, עס איז טאקע נישט געווען קאמיש. יעדער האט געקאטשט. און אין יענעם קליינעם מאמענט האב איך געזען עפעס, דאס איז געווען ספעציעל, וואס איך האב נישט פארשטאנען דעמאלט, איך בין דאך צו יונג צו זיין, צו אפשאצן מערסטע פון זיין גרויסע מערסטע פון זיין אויפטוען. אבער די איינציגע זאך וואס איך וויל פארבינדן מיט דעם איז, מיין מאמע פלעגט מיר זאגן א זאך, אז איין זאך וואס מען נישט מאנט איז אז נישט געקוקט אויף ווי ביסל דער גאנצע קיפיקל איז געווען פרייטאג צונאכטס, פלעג ער אנהייבן פרייטאג צונאכטס מיט קידוש המוציא. נאכדעם האט ער אפשר געטון אנדערע זאכן, אבער אבער דאס איז געווען וויכטיג פאר אים צו האבן איינצופלאנצן א רעליגיעזע א פרומע אידענטיטעט, פשוט צו טרעפן די אידישע, טרעפן די קולטור, און ער ווי אסאך מאל געווען אסאך מענטשן ווייסן האט ער געהאט אזא ער פלעגט זאגן מען זאל געבן א זאמל זאל מען געבן א דבר אידיש, פונקט אזוי ווי ביי פרומע זאל מען זאל געבן א דבר תורה, גיבן א דבר אידיש. גראמאטיק און עפעס עפעס רעדט פון אידיש און איך האב נישט קיין דבר אידיש איך האב נישט געלערנט צו רעדן אידיש אבער איך וויל נאר זאגן אז די דינאמיק וואס ער האט געהאט צווישן זיין זיין קלאר זיין זיין עכטע אידישיסטישקייט און זיין געפיל פאר פרומקייט ס'איז געווען א דינאמיק צווישן זיי ווינקער האט גערופן געהאלטן אז אזוי וויכטיג א דבר תורה זאל זיין פאר אידיש האט ער עכט פונקט ווי דאס איז אפשר מיין מיינונג, אבער פונקט אזוי ווי די תורה ווי מען זאגט אז ס'איז דא תורה שבכתב און תורה שבעל פה, א written tradition און oral tradition, בין איך זייער, איך בין, איך פיל זייער זוכה אז איך בין געווען טרעפן זיין מסורה ווי א פון זיין תורה שבעל פה, און אין דעם דעם וואס די קליינע כלארישע אינצידענט ווי ער קוקט איבער זיינע מאנעריזמען איז א איז א איך מיין הרב זאגט אז ווען ווען היינטיגע טעג קען מען נישט שטיין פרקי אבות ווייל ווען מען האט געגעבן די מסורה איז געווען עטליכע מאנעריזמען וויאזוי צו פארשטיין די עטליכקייט פון אידישקייט און די זעלבע זאך אין דעם אינצידענט מיט די קליינע זאך וואס ער האט געזאגט וועגן זיין הומאר האב איך האב איך מיין קינדער וואס איך האב נישט פארשטאנען זיין גאנצע legacy פון אידיש אבער איך האב פארט פון זיין קליינע מאנעריזמען און זיין הומאר און זיין בליק און אלע די קליינע ניואנסן האט געווירקט אויף מיר. איך בין זייער צופרידן צו זיין יורש. גוט, א דאנק גדליה. נאך איין איז דא נאך עמיצער וואס וויל? איוו, okay. צי קען איך בעטן ביי גיטלען קענסט אראפנעמען די מאסקע? יא. צי קענט איר זאגן א פאר ווערטער וועגן דער מאמען, ווייל איך בין זיכער אז ווען נישט זי וואלט וואלט גארנישט נישט ארויס פון דאקטער שעכטער. דאס איז מער ווי אפאר מינוט. זי איז געווען דער זייל הינטערן טאטן. זי איז געבליבן אינדערהיים, זי האט אויפגעגעבן איר אייגענע קאריערע, זי איז געווען א פיאניסט, א קאמפאניסט פאר אידישע זינגערס, סידור בעלארסקי דאכט זיך אפשר. און זי איז געבליבן אינדערהיים מיט און אויפגעהאדעוועט פיר קינדער. און איר אידיש איז לאו דווקא געווען די זעלבע ווי דעם טאטנס. ס'איז דא א טאגבוך וואס זי האט איבערגעלאזט, און מ'קען ליינען דאס אידיש וואס זי האט גערעדט ווען זי האט חתונה געהאט מיטן טאטן, און וויי וויי וויפיל דייטשמעריזמען זענען דארטן געווען. אבער דאס אידיש וואס מיר האבן זיך געלערנט שפעטער איז געווען אביסל אויסגעווארצלט פון דעם. און אונזער אידיש, מיר רעדן מערסטנס איר אידיש, וואס איז טאטע מאמע לשון, אבער מיר רעדן אפשר מער סטיליסטיש ווי דער טאטע, אדער מיר פריוון נישט צו איבערצוזעצן פון ענגליש. איך מען דערציילט וועגן אידיש צוויי, וועגן דעם IBM Selectric, איז זי איז ער, איך ווייס נישט צי די זעלבע פראיעקט, איך מיין ס'איז געווען אידיש צוויי, אז די מאמע האט אויסגעווארטירט די ערשטע צען צוועלף קאפיטלעך פון אידיש צוויי, ניין, פון עפעס אנדערש, און און מ'האט געדארפט נוצן ווי הייסט עס correct type, correct type, white out, און זי האט געדארפט עטליכע פון די לעקציעס איבערקלאפן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און מיר האבן מורא געהאט אז זי וועט האבן א נערוון צוזאמענבראך. זי נישט נאר נישט נאר איז זי געווען די הויפט אויפציער פון די קינדער, נאר זי איז עכט געווען זיין רעכטע האנט, און פאר דעם קומט איר אונזער אייביגע דאנק און אייביגע גן עדן. א שיינעם דאנק אייך. איצט האבן מיר אן איבעררייס מיט קאווע און עסן און געבעקס און גוטע זאכן, און מען קומט זיך צוריק, מען זאמלט זיך דא 6 אזייגער.